Chyaru Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC mu na Kyihkai magam dap kaw nna, KBC Nsen mu na online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw nna, 2018 ning February 10 ya du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Shayi Lamai Nu Panawng kaw nna, hti shana tang madun sa wa na re. KBC Ginjaw Rung, ningmu shajat sharin hpawng shiga. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw Rung a ningmu shajat sharin hpawng hpe 2018 ning February 8 ya hte 9 ya, 2 ya tup KBC Ginjaw Rung kaw galaw lai wa sai. Sharin hpawng hta KBC amu matu hte magam dap hpa-awn ni, ginwang amu matu ni, Wa Ma Ra kaw na magam gun nkau mi yawng marai hkun shang lawm lu ma ai rai nna, Hope International kaw na Sara Kaba David Teckenfeld hku nna sa du sharin ya lai wa sai lam chye lu ai. KBC Ginjaw Rung, jahpan jep shiga. KBC Ginjaw, jahpan jep sara sara num ni hku nna, 2017 ning February kaw nna 2018 ning January du hkra, laning mi na KBC Ginjaw Rung, KTCS, Heads and Press ni a jahpan ni hpe jep nga sai lam shiga na lu ga ai. KBC ningbaw, Japan hkringmang hte hkrum ai shiga. Japan mungdan kaw du nga ai KBC ningbaw, Reverend Lalawk Yung Hkawng hte TKBC nawku hpung na hpung up sara, Reverend Lazuk Tau Hkawng, KNO salang ni, TKBC kaw na hpung kanu kawa ni, Japan mung kaw hpaw ninghtan da ai hpyen yen lakawn lanawn kaw na ningbaw ningla ni, yawng marai 30 gaw, Japan mungdan na Myen mung democracy lam shakut shaja hpung hte seng ai hkringmang, Mister Nakagawa Masaharu hte lit nga ai manang nkau mi hte hkrum shaga ai lamang hpe, 2018 ning February 7 shana de masat 1, Japan hkringmang rung kaw hkrum shaga lai wa sai lam chye lu ai. Hkrum shaga ai ten hta KBC ningbaw hku nna, Japan mungdan du nga ai Kachin amyu ni hpe karum ya ai lam, Myen mung democracy lam hpe woi galaw nga ai majaw, chyeju dum ai masat kumhpa jaw ya ai lam, Myen mung kata Myen hpyen dap ni hku nna majan hpe jahpai nna, mung masha ni hpe zingri zingrat ai lam, nbungli myawk kaba ni hte nsit nsa gap sharu bun ai lam ni, Japan hkringmang Mister Nakagawa Masaharu hpe tsun dan lu sai rai nna, hkringmang wa hku nna mung ahkyak la hparan hpareng sa wa na re lam, hpyen yen ni hpe mung karum sa wa na re lam ni tsun bawng ban lai wa sai. Japan hkringmang Nakagawa Masaharu gaw Myen mung de du nna, Jinghpaw mung na ningbaw ningla ni hte mung sa du hkrum tsup ga sai rai nna, Myen mung democracy lam hpe woi shakut shaja nga ai ningbaw wa re lam mung chye lu ai. Ndai hkrum tsup hpawng gaw KBC ningbaw wa Japan mung de gan du nga ai ten, Japan mung na Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a matu lam shagu hku nna shakut nga ai nawku hpung ni, KNO myit su salang ni hku nna program lajang ya ai hte hkrum tsup ai lamang re lam chye lu ai. KBC ningbaw Reverend Lalawk Yung Hkawng gaw, 38 lang na KBC hpung shawa hpawng hte seng nna, Japan mung de du nga ai hpung masha ni hpe sa du myit sharawt ai hkrunlam re lam, du nga ai ten hta hpung masha ni hpe KBC a makam hkringhtawng lam ni hpe mung sharin ya nga ai lam, Lahtaw Munggu Nang Yun shiga shagun ya ai hku nna shiga na lu ga ai. Htingnai ginwang shiga. Htingnai ginwang sup magam dap ni woi awn galaw ai jahpan charang sharin hpawng lamang hpe, 2018 ning February 2 kaw na 5 ya laman, Wa Awng buga hpung hta galaw lai wa sai. Sharin hpawng hta Htingnai ginwang kata buga hpung 11 kaw na yawng marai 44 sa du sharin hkam la ma ai lam, sharin sara ni hku nna Reverend Lahpai Htoi Bawk, Sara Num Kumshin Htu Nu, Sara Num Ying Htang, Sara Num Zatang Hkara hte Htingnai ginwang amu matu Reverend Gun Htang Hkun Nawng ni rai ma ai lam chye lu ai. Sharin hpawng a yaw shada ai lam gaw, ginwang kata na buga hpung shagu, alu ja gumhpraw hte sutgan arung arai ni hpe jahpan charang hte hkrak hkang zing lang chye mat wa lu na matu re lam, Sara Namye Hkun Jaw Li shiga jaw ai hku nna chye lu ga ai. Sammung ginwang shiga. Sammung ginwang hkalup hpung ginjaw a 117 lang na dawdan komiti zuphpawng hpe 2018 ning February 6 kaw nna 10 ya laman Namjarap buga hpung kaw galaw ai hta, ginwang ningbaw amu madu ni, magam dap hpa-awn ni, rung magam gun ni, buga shagu na dawdan kasa ni, yawng marai 96 sa du lawm ai hte, bawng ban nga ma ai lam, sa ga za ngu na gyit hkai hku nna shiga na lu ga ai. Puta-u ginwang kasa hpawng shiga. Puta-u ginwang Hkalahpung ginjaw a 13 lang na kasa hpawng hpe, 2018 ning January 4 ya kaw na 8 ya laman, Lungsha Yang buga hpung kaw galaw lai wa sai lam, zuphpawng hta ginwang ningbaw, amu madu ni, magam dap hpa-awn ni, rung staff ni, buga 12 kaw na kasa ni, sa du shanglawm bawng ban lai wa sai lam, Puta-u ginwang amu madu shiga jaw ya ai hku nna chye lu ai. OKCK shiga. KBC hpung sara magam dap hku nna woi awn ai hte, OKCK Sakung magam gun kumhpa garan jaw ai lamang hpe, 2018 ning February 6 ya shani, KBC hpung sara magam dap rung gawk kaw galaw lai wa sai. Garan jaw ai lam hpe Myitkyina ginwang hte ni ai Sakung magam gun ni hpe gaw rung de shaga la nna, KBC ginjaw rung magam dap hpa-awn ni hku nna chyeju dum ga, n-gun jaw ga tsun, kumhpa alu jaw akyu hpyi ya nna, lusha da mi jawm sha ai lam galaw sai. Tsan ai ni hpe gaw ginwang hte ginwang hku shadu jaw ya lu sai lam chye lu ai. Ndai OKCK ngu ai gaw, Overseas Kachin Christian Koinonia ngu ai, maigan du Jinghpaw Wunpawng Hkristan wuhpung hku nna, kanu mungdan de nga ai asak 70 ning a lahta de na, hpung magam gun ni, magam gun usa ni hpe chyeju dum kumhpa hku nna, shaning shagu shagun jaw nga ai lam, grau nna n-gun dat shakut ai mungdan ni gaw, Singapore, Malaysia, Japan, Thailand mungdan ni kaw nna hpung masha ni re lam, dai ning shagun ai alu kumhpa sen 104 hpe gaw, sara langai lap sen mi hpra garan ya lu sai lam, Sakung magam gun kaji kawoi ni mung grai kabu chyeju dum let, shaman ga tsun ya ma ai lam, KBC sara hpa-awn hku nna shiga na lu ga ai. Hkaw hkang lu majaw, grai chyeju dum sai. Karai Kasang anhte hpe tsawra ai lam hpe, dai ni anhte mungdan kaw na, maigan mungdan shara shagu hta chyam bra nga ai ni sha n-ga, ya grau nna, mungdan mali rai nga ya ndai, Singapore, Thai, Malaysia, Japan re mungdan mali kaw na, kamsham ai kashu kasha ni, Karai Kasang a mungga hpe hkrang shapraw nga ma ai, Karai Kasang a mungga kaw myi hte mu lu ai ni hpe tsawra, Karai Kasang hpe tsawra ai lam re nga, Yawhan a shagun dat ai laika, 1 daw ba 4 kaw tsun tawn ai, ndai hte maren dai ni, Karai Kasang hpe kamsham nawku daw jau ai ngu ai hpe, grai hkrang shapraw hku nna, anhte hkawm sa ngut wa sai kaji kawa ni hpe, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju kumhpaw kumhpa alu hte nang ya madi shadaw ai, grai chyeju dum ai, matut nna ndai magam bungli gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shagrau sha shalan shaleng ai hte sakse hkam ai magam bungli rai nga u ga, matut nna Karai Kasang mung, ndai lu bang ai ni hte gun hku dum nta masha ni ntsa, shanhte gun hpa yang magam bungli a ntsa, mau hpa shaman chyeju shawng lam hte matut nna tawn da ya hte hkam la shangun ya nga u ga, yawng hpe grai chyeju dum ai ngu na, grai kadun ai sha tsun dat mu ga, chyeju kaba sai. Manmaw ginwang num komiti shiga. Manmaw ginwang num komiti ni woi awn galaw ai, asak 25 ning hte 40 ning lapran nna, kanu num ni a sharin hpawng hpe 2018 ning February 6 kaw na 10 ya laman, ninghtan hpung 100 ning hpring masat gawk nu hta galaw nga ma ai lam chye lu ga ai. Sharin sara ni hte sharin ginhpan ni gaw, Rev. Law Dan Zau Nan, Tsaban 21 kanu ni a lam, Sara num Dr. Nhkum Kying Nang, Hkristan kanu ni a myit jasat hte lit, Sara num Jangma Lu Ra, lanu lahku kanbau hpaji, Sara num Maraw Ji Jan, Chyum laika sharin ai lam ni rai nna, buga hpung shagu na kanu num ni marai 85 sa du sharin la nga ma ai lam, Manmaw ginwang num hpa-awn shiga jaw ai hku nna chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC nsen mu na online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.